Malaria, diyabete n'izindi ndwara mbi zirahahamiye abanyagihugu. Malaria ubuhoho iri kwiraca inganda na diyabete, ariko uno munsi vrema nk'uko mwabinsavye cane, mu nkundire turabire hamwe uburyo ushobora kwikoreramwo umuti wa malaria na diyabete ukoresheje izi mfungurwa zacu. Ndababazwa n'abantu batize ivya nutrition dietetique nk'umuganga w'umuhinga mu bijanye n'ivy'imfungurwa. Mu nkundire turabire hamwe no munsi kungene boshobora kwikorera umuti wa diyabete n'umuti wa malaria mu mfungurwa dufise zinazimbutse. Zamuramenya agaciro k'imfungurwa dufise zo muhira iwacu. Genzi banje nkunda n'amagara yanyu, nkundira ntangirire ku muti wa malaria. Malaria by'ukuri ndaza kubereka inkomoko ya malaria. Malaria ni iki, ivahe, iterwa ni iki, ni gute wona yikingira, uku nako nuko ushobora kuyivura. Ivyo ngenda ndabivuga muri video hagati, ndiko ndabereka ingene ikorwa. Mugabo duhere ku muti wa malaria. Malaria ukoresha izi ndimu uko ari zitatu iyo ari nini, koresha n'ibitunguru bitatu nyene binini. Mugu urabona ko nce nkoresha bitanu kuko ari bito bito. Cukoresha na tungurusumu guse dai 30 canke zirenga ko dukeya. Aho malaria urashobora kuyikiza mu mwanya urume rumara. Ndasurinye apana kujya kinine zibanza kukwicagura mu gahoho, ubunyoye utangira ukira. Byukuri abadokiteri barumigwa nabone baragarutse kunyivuza ko kukubera ijya miti bazi ububi bwayo. Ijya miti ya malaria ifise ububi bwinshi mu mubiri, hariho n'ubwigaragaza inyuma. Murabona ko umuntu uzubona akomeretse ku minwa ikamusigamo na effet seconde. Ndabatera inkuru malheureusement ukunwa imiti myinshi ni kugwaragurika kukigusigamwo ubumara. Mugabo koresheje imiti iri naturelle nk'iyi ndibadabereka nk'umunutritioniste. Rero I'm here for you through thick and thin. Ndi hano ku bwanyu mu bibi no mu byiza. Mu nkundire rero uno munsi bakunzi banje ndabereka uyu muti uko guko. Jewe mu gukora uno muti ndakoresha ino mashini iyi mugabo ndasurinye abari ruguru iri Matongo mu Kayanza Inyarushiba bashobora kuwukora uyu muti badafise iyi mashini. Ca ndabisigura navyone. Uwuri ibusoni mu Kirundo ashobora kuyikora adafise imashini. Mugabo uwuri Bujumbura mu Kayanza centre n'ahandi hose iyi mashini abakwiye kuyigura kuko iyi mashini irorosha ubuzi muri cuisine. Ndatangazwa n'umuhizine aco bafise imashini canke muhira umuntu ashobora kuronka amahera makeya. Iyi mashini atayiguze abahombye kuko iranyarutse ibintu. Murabona ko ikatagura inyama mu mwanya muto, ikatagura ibintu byose mu mwanya muto. Vraiment iri esthétique ndayivuga ko byiharije. Mugabo iranazimbutse cane. Narumiwe numvise amaheri igugwa ndavye n'ubikorwa ikora. Je mu nkundire dukoresha muganda basigurira uburyo ushobora gukoresha uburyo busanzwe udafise imashini. Mugabo aka kabrenda ku muntu wese asa uburyo karazimbutse. Ni byiza ko yoga koresha kuko aka kamashini imbere yuko ndababwira ukungene ushobora kuwukora. Aka kamashini by'ukuri koko karahushanye na blender ijya isya izi blender mubona. Kukubera iki aka kamashini ushizemo inyama nk'ikiro c'inyama karazisya ubwo nyene kaguha vyandashe. Ugaca wikorera amaburete canke ukikorera amasambusa n'ibindi canke ibitunguru. Nta mazi gakenera kushira blender, ushiramwo amazi. Mugabo aka nta mazi gakenera kushiramwo, karabisha. Kandi ikindi blender ari nk'igitunguru canke imboga urayorohereza ugakatagura buto buto. Mugabo iyoyo indimu ushiriramo rimwe, igitunguru ushiriramo rimwe, ibintu byose ushiriramo rimwe. Kari capable karafise ububasha bwo kubisya directement. Rero yemwe nta mananiza arimo kubafisa aka kamashini. N'abadafisa akamashini turavyigira hamwe. Mugabo shiramwe ibitunguru vyawe, fata n'indi mushiremo. Nturinda kunabikata, amvuye gukata ukabiri. Mugabo ushatse urabishiramwo udakase. Aka kamashini karakaze karahambaye. Narumiwe ni keza cane. S'il vous plaît shiramo na tungurusumu. Tungurusumu shiramwo vyose ushire mu kamashini kawe upfundikire. Fundikira
shiramwo yemwe upfundikira aka kamashini kawe urabona ko vyose birimwo bitanakasa urasha ku muriro vyonda mu misegonda 3 usanga vyose kabisyeye kabigize neza. Aha hejuru niho ukoresha na mabuto vyonda rero imyoma y'imisegonda mikeya usanga vyose kabigize kuno. Arizine kukugira ntitumuke urabona ko vyugaye cupfundurura n'ingoga cushira mwijage ifundikirwa nyarutsa kukugira arizine ntitumuke. Shiramwo ya litiro y'amazi ishushe ivuye ku ziko iri kwirabira ntubitekana mugabo uyikura ku ziko iri kwirabira. Shirayo n'ingoga kukugira ya arizine ntitumuke hama cupfundikirana bimarana iminota 30 canke irenga na mahoro masa. Uza gukura y'umuti wawe ari mwiza ucucamo 3 nukuvuga umwe mu gitondo saa 6 no mwijoro ni litiro ucamwo inshuro 3. aha hantu gayemwe haramananiza rimwo n'abadafise ivyo turabereka uyu umuti wacu wa malaria dutoye. Shira muri jage ya eri, iyi jage murabona vyo kuri ko ifise eritre edmi mugabo amazi arimwo ashushe ni eritre yonyene. Shiramwo amazi eritre yonyene ashushe hama bice binwana ucubireka bikagumana uminota ishika 30 canke irenga bigumanye isaha na mahoro masa mugabo ntibigumane iminota 10 oya gumanisha navyo iminota 30 mugabo mwijage ipfundikirwa. Murabona ko iyi jage yanje ifundikirwa hama iyo litiro y'amazi nyuma y'iminota 30 canke irenga yigaburemwo inshuro 3 uwo muti wawe ucufata mu gitondo saa 6 no ku mugoroba. Murumva ko ari litiro imwe uciyemwo 3 uyiciyemwo 3 bisigura ko ari igikombe ca minonko kituzuye neza. Rero ikindi hariho uyu muti wa malaria abantu batawemerewe munyumvirize neza abantu batemereye uwo muti wa malaria. Abambere batawemerewe n'abavwaye ingwara ya estoma iri mu bwoko bwa gastrite. Estoma yo mu bwoko bwari bwo bwose nta ngorane mugiye iri mu bwoko bwa gastrite namakosa kukubera indimu irimwo amaside menshi arimo za acide kumalike acide citrate n'ayandi maside ayo ahuye na estoma iri mu bwoko bwa gastrite. Estoma iciba grave icikujya cane umuntu rero agwaye iyo ngwara ya estoma iri mu bwoko bwa gastrite uyu muti ntawemerewe. Hari abantu ba kabiri batawemerewe aba mama abakobwa bari mu maregre nabo ntibawemerewe uti kukigaha mu metre cuisinier nutritionniste batawemerewe nabo. Harimo tungurusumu mwayibonye kandi tungurusumu irimo ibintu bita arizine. Iyo arizine iza gutuma amaraso atembera nk'amazi byukuri ni nziza cyane ku bantu bose barayikeneye. N'utaronka iyo arizine ari bizarre kuko iragwanya ingwara nyinshi cyane. Iranadufasha mu gukura plasmodium malaria mu maraso mugaba abandi bose guhera ku mwana gushika ku mutama kazi n'umutama. Uyu muti barawemerewe. Uyu rero ndiko ndavuga n'umuti ukomeye ushobora gukiza n'umuntu ari ku rugero rwo hejuru mu kugwara malaria. Ndibuka igihe kimwe naragwaye malaria barabonye ndiko ndavomisa ndagira ingorane utwo ndiye mvomisa baragira ati hamu tumujane mu bitaro tumwinzize ibitaro ku nguvu. Mugabo vy'ukuri ndababwira ati je nikoreye umuti barambwira ati hamu ivyo bintu vyanitisho vyawe vy'ukuri birafasha umuntu mugabo atararemba. Ndababwira ati nuko mutavyize ibi birafasha umuntu yanaremvye none nawewe utanafungura biragufasha ntibimfashe bimfasha neza kimpereze umuti ninwera vy'ukuri umuti candawunwa candaryama. Bukeye bavyutse kuraba ko noba ndikiziga mugo bavyutse duhura mfise ishakoshi nja ku kazi hamu byukuri birangiye akiza ku munsi umwe. Nukuvuga uyu muti uragukiza mu minsi mike cyane mugabo si byiza ko uwufata ku munsi umwe ngo nguce wumva urakize nguce uwureka. Fata iyikire gushikaho wumva malaria iguhezemwo yose. Ibi bintu ntibiri kiretse interesaga yemwe muzoshimira nyuma mu ukoreshe uyu muti.
none gahamu none by'ukuri ko watubwiye ngo abari mu Kirundi busoni ngo bo wikorera badafise aka kamashini hoho bo ukora gute? Tubwire ni gute bo ukora. Mu nkundere ndababwira ukungene uri ruguru mu Kayanza, Matongo, Nyarushiba kumwe na Hadondagura ushobora kwikorera uyu muti wa malaria udafise aka kabrenda. Benshi badafise aka kamashini bariho bari na ruguru. By'ukuri urashobora gukoresha ubu buryo, ngire nkubwire. Koresha ubu buryo, fata ibitunguru byawe bikatagura bito bito, nindi mukatagura ntonto, mugatari na ntonto cyane eka, mugabo katagura byose, hama ucubishira mu kintu gipfundikirwa, icari cyo cyose gipfundikirwa n'amahoro masa. Hama shusha amazi yawe iritiro imwe ibire, hama uri ari kuziko ariko arashuha, fata tungurusumu uzisekurire mwishashi yera, muzisekurire mugasekuru ndasurinya uti kuki gahamu. None ni kukubera yuko harimo alizine. Iyo alizine nayo iratumuka mu muyaga, niyo mpamvu naka kamashini kavyorosha, kuko urabona ushiriramwo byose rimwe, hama ugasya ukuramwo ushiramwo y'amazi ya alizine ntiyigera itumuka. Rero sekurira mu kantu mwishashi yera kukugira iyo alizine ntitumuke, kuko iyo alizine nikirumara mu magara y'umuntu mugimaze gutumuka ntaco iba ikimaze, iba yaheze. Rero cufata ya alizine na bya bindi byose shira mwaca kintu gipfundikiwe, hama ucufata y'amazi avuye ku ziko ariko arabira iritiro imwe, ucushira namwo ucufundikira byose bimarane iminota 20 canke irenga. By'ukuri 30 canke irenga, by'ukuri uza gutora amazi y'umuti ucumini na bya bintu ugacuta. Ho uza kubona bya bitunguru na za ndimu uzibona uko mugazi zoba zavuyemo amanitrima dushaka, kuko amazi ni kintu bita solvant universel pollueur, ari capable yo gukura amanitrima mu bintu by'imfunguro cane nk'ibitunguru, tungurusumu n'indimu. Mugabo ndasurinye, iyo ushaka gukura amavuta muri sezame ho nukoresha amazi, ho ukoresha solvant universel non pollueur. Ariko iyo ushaka gukura mu mfungurwa nk'ibitunguru n'indimu n'ibiki ukoresha amazi, kuko yoyo ni solvant universel pollueur, ari capable yo kubikora. Rero bikore aho uri hose wihereze. Ndabona ko imwanya ugiye kuba mwinshi, reka ngarukiriza aha. Diabete nayo tuzosha twijako ubutaha. Ndabakunda cyane, mukunde video, mugire j'aime, mugire partage, hamwe na commentaire. Nyemba ukunda video zacu iyaboneshe kukugira wamubona video zose. Ikindi hari video zidasanzwe kuri YouTube zisiguye neza gusumba, ca kuri link kuri commentaire ya mbere hariho link ya YouTube, ucutubona n'ibiganiro byiza gusumba ibi. Merci beaucoup. Imana ibahezagire. Yari hamu Maître Cuisinier nutritionniste. Imana yo mu ijuru ibamezagirire. Bye bye.